Taux yaangh, mv gaamv dorh bing kuaaiv maa yaangh jaax zipv laengz zinh zeiv sengx jaax zipv norqc nyanc zinh yiem buo yiem jauv nyutc daaix guv jong yiem yaangh sai-diex mienh mienh zipv zoix jaa-fin horpc hiaang weic zaangc qiv diuv yiem nyuoqc zoix lorqc daanh tengx yietc mengh dongh zaangv hngongx sai oix daaih zaux siangx. Yaac se wuonh si wuonh zorngx zaux siangx tien ndengh siangx baac caan hiaangx si baac corc. Zong waangc zong ziangx saamv nyeic sienh gu sienh meix baav horc sienh niaa zei mengh zei mengh seng guoqv dongh tengx ndaauh siangx siangx weic zong dauh caanv weic seng guon. I mengh ndongh nzingx hmz sai yiem yaangh si mbuv weic en zoux ziouv jaa-fin zei mengh zei mengh daaih jaa seng guoqv. Yaac se naaiv zoux se zaangv naaic fu-zeiv baac jaiv daic hungh zei mengh zei mengh seng guoqv buonv faang diqc ziv buonv dongc miuc waangc haangh yaauc sie ong fuqv muc sie daqv daic waangc lueiz miuc sie ziv m'guv mbuo huaax siev maiv. Mbuo sienx siou niaa saa hauz ndongh nziv guanv hauz nyeic lorngh hauz saan hauz lengh ziv liangh ziv liouc wuonc laangh wuonc liouc fong sov m'guv yuonh siaaux zei mengh zei mengh seng guoqv. Maiv yaac se daav daav weih leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic daaih faam zih binc cengv caanv hoic fong sien duqv zaux siangx tien ndengh zei mengh zei mengh seng guoqv sinx se naaiv nguaaic liqc yaac se siangx gaaix hoic tien lapv div buonv guv daic waangh m'ndaangc caanv sengx biangh fuqv jauv tien lueic zuqv lueic lengc daic waangh liqc gaa mbengh daav mbengh dengx korng hi yongh zengx daux guaang qien longh jaa jinx waangh muv niaa niaa ziu ndaangc zei muoqc zei duqv muoqc zih zei yietc liuh gorngv suiv daic siouc lengh saan zei mengh zei mengh seng guoqv. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se zaux naanc yaac se jaiv naanc daic sorv yietv tong zaux naanc wiaah biuv yietv hamh juoqc yien yietv zeiv cietv ziepc nyeic tin dien siex muonh yietv ndoqc zueih wuonh dipc yietv zeiv. Zei mengh zei mengh seng guoqv weih si daav daav weih si weih leiz daav daav weih leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic daaih faam zih binc cengv caanv hoic fong sien duqv. Naaiv zaux naanc yaac se jaiv naanc daic sorv yietv tong zaux naanc wiaah biuv yietv hamh juoqc yien yietv zeiv yaac se cietv ziepc nyeic tin dien siex zoi siex naanc siex muonh yietv ndoqc seng guoqv yaac se ziux wuonh dipc yietv zeiv. Zei mengh zei mengh seng guoqv weih si daav daav weih si weih leiz daav daav weih leiz seng guoqv daaih yietv seng guoqv daaih nyeic seng guoqv daaih faam zih binc cengv caanv hoic fong sien duqv hoic lih nueiz zei mengh zei mengh seng guoqv daaih yietv daaih nyeic daaih faam zih binc cengv caanv hoic fong sien duqv hoic duqv sien fong siangx si baac caangh hiaangx si baac corc aqv. Yo nor siang nzengc nie oc. Buatc haav bueix geh ndiev ndau nor. Jin cingx ngaanv naanc daaih liqc gorx liqc jingv daaux sienh guangc senv yangh ngaanv fuqv. Hueix cunx hiuonx fuqv lengh dongh laangh ganh siex guanh nyic mbaanv mbongv cunx hinc youh siex miauh waangc liqc zouc jiv ziv fongx. Mbaeqc zinh naaiv sorv qouc zorc fuqv gaaix naanc siex binc mbaeqc nziec baauv ngaanv jaax ziv dangc suqv zieqv guanh hiaaux daaih naanc siau ni horc jaax daaih. Ziqc yiqc cin sin mauv gaanv sinx caux guangc zong ih zaih fuqv. Minv siangx suqc mbaeqc zong tien bouc douv diqc saan weic luqc nzaangc sin junv ziqc ziec o liqc minv sien jong hinc gen suqc sic nyic suaix. Zaaix nyic saan nien suqc sueix suqc jic ih laaic hinc wangv suqc faang hueix guei deix binc zaaix sin. Mbaeqc nyic jiouv liv faanx gongx ziv nyic ciqv hiaangx jin yiec la'se sic baac nyic jiex liangx minv cin suqc guan saac. Mbaeqc sin ngaanv binc saan binc yinh saan wuonh ciqv bouc guei sin. Mbaeqc yinh binc binc yinh benv sin huv waac minv dangc faanx yaac se mbaeqc liqc hanx mbaeqc saan zaux mbaeqc yic ciqv ciqv zaaix baac nanv torc taanc yaac se bouc binc saau nziec. Duqv nor ga'biei cuotv laaic deix. Cingx junc guanv puh gouv corc nyiepv diqv maaih cuangx. Faanx zaaix sic cuonx pin youz uc hiaaux cin uc nyiemc ziv zic jin sorc gueix hiuonx. Waac siangx guanv hiaaux gueix mauv nien yaac se suqc yiec sic baac nyic jiex liangx fongx zin. Zin sorv fuqv baauv ngaanv jaax ziv dangc faaux linh tongx cing. Mbaeqc liqc suqc zieqv naanc zuqc dangc faaux hamh tongx cing ziaux suqc zieqv guanv hiaaux daaih naanc siau ni horc jaax daaih. Mbaeqc bouc jin sorc gueix hiuonx siangx sien. Naanc siau ni horc jaax daaih jiex sorc siangx hiuonx zuqc suqc zinx minc. Hitv daaih ndongc dangh siang oc. Youz sic i zaux naanc biauv in nyic ziv yongc bouc jic jiv sic hiuonx benv taanx jiex cuqv. Zaux naanc wiangh biauv nyic jic jorc in nyic ziv ciqv hiaangx jin yiec sic baac nyic jiex liangx baaix faaux baauv naanc wiangh biauv siangx cenc jin jiex wuonx hiaaux touc zinx ziv zic in zaeqv youz in nyaangv dangh nyic suqv waac zin gong caux zaux suqv sic zaeqv siouc waac sic zinx zaux suqv waac sic yuonh cenc nyic lic. Mbaeqc jangx nyic saan gaaix gong caux, gong caux suqv waac zin gong caux sic zaeqv zunv wangc siangx guanv hiaaux gueix mauv nien. Yaac se mbaeqc suqv yiec sic baac nyic jiex liangx baaix faaux hinc. Da'lungh hoic mienh nyei. jiex daav ziouc, hauh tienv jin jiex daav siex, hauh tienv jin jiex daav siex. Jin cingx ngaanv naanc daaih lic gorx lic jingh daauv sienh guangc senv yangh ngaanv fuqv weic cunx yuonh fuqv lengh dongh laangh ganh siex guanv yie se mbaanv mbong cun. Mbaeqc hinc youh siex miauv waangc lic zoux jiv ziv fongx yaac se mbaeqc zinh naa sorv siex aqv duqv waac siex, zinh naa sorv siouc aqv duqv waac siex zaaix baauv ngaanv jaax ziv dangh faatv linh tongx civ li suc ziex. Horc jaax daaih yinc zic yie cin sin mauv gan sinx caux guangc zong yietc nienx ih zaih fuqv cueix hienx wanv li suc ziex. Banc sen touc ziouv li cai maah faanx gong div nyic civ hiaangx jin yiec. Lorz sic baac yie se sic baac yie jiex liangh minc cin su li jaax siaa sic jiex yaac siex su yie dauh cai maah. Mbaeqc yie bouc lorz sic faanx luc sic faanx saan sic luc faanx zanc naaiv siangx zanc. Saan sic saan tienv hauh tienv jin jiex i wangc daav diqc yaac cien touh zinx gong kouv. Huaang yinh civ zuqc yie sin ziv zueiz. Jaax ziv yuonx siex buc yuonx siex, jaax ziv yuonx heuc yuonx siex yuonx liqc jiemh mienv jiemh sec ih daaih hmz sai dorngh mengh daaih guv jong. Yaac se naaiv yaac se jiemh mienv ih daaih yaac bui yaac jaux siex cuqv naaic se leiz sic ziev buonv sin dauh zaangc maaih zoih siex ndutv maaih naanc siex hiauv. Tangx gong saan siex, sux tangx mborqv sux siex, dix yaac douv uv waac siex, cic sing mbaeqc luc siex, mbaeqc baac sien baac siex, jouv jong jouv siex, sic fuc se sic siex, yuonh hiaangx sic njiec siex, lic siauv sic louz siex, cin huaav daav dix sic saan siex, ciang sen daav dix sic sux siex, fuc linc daav dix sic uv siex, ziex mic daav dix sic luc siex, waangc ngorn daav dix sic cic siex, gauv jong daav dix sic baac siex, jouv jong yuonh niv sic jouv siex. Jaax ziv yuonx siex buc yuonx siex, jaax ziv yuonx heuc yuonx siex jiemh mienv hmz sai dorngh mengh nyutc daaih guv jong yaac jaux siex cuqv leiz sic ziev buonv sin dauh zaangc maaih zoih siex. Luc siex lueic zuqv horc minc saan sic luc siex, mbaeqc yie saan baac luc sic tien zuonv horc minc cic sic louz siex. Jaax ziv jaax se jaax fongx banh zuqc jaax sien hiaang horc weic ngorn, mbaeqc weic pinc saan cin daav daaih orv sic saang yuonh su ziangx jun hoic faan, mbaeqc tien ziangx yaac se ziouc siex, siouc waac i jinx naaiv siouc waac siex zueiz yaac se mbaeqc tien guan. Douc weic ngorn ziv ziv i wuonh yaac se jin siex siangx zaac orv yaac se gueic mauh nienv sux yiec, sic baac yie jiex liangx fongx zin siex zaaih baauv ngaanv jaax ziv yaac se daaux naanc siau ni horc jaax daaih jaax ziv yuonx siex buc yuonx siex, jaax ziv yuonx heuc yuonx siex yuonx liqc jiemh mienv. Maaih douc siex douc, maaih zoih siex ndutv, maaih naanc siex heuc yaac se naaiv yangh buc yangh jaux nyic ziev ih daaih siex ndutv. Jaax ziouv daaih naamh fiuv nyouz jaa muonh dauh zaangc yangh buc yangh jaux jiemh mienv dorngh mengh nyutc daaih guv jong siex zuiz sengx jaux yaac se siex naanc. Yiem jaux jitv guiex hlo hnoi jaax ziouv ninh dauh mouz zoih ninh mueiz mouz naanc yaac se yietv nzoih yietv nzengc yaac se zaux siangx tien ndengh li noic aqv. Se nyutc daaih guv jong sic fuqv gong-nzou yiem yangh sai-diex, yaac se mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh, yaac se goiv baatv goiv maanc goiv ziix zienh ziix wuonh sou wuonh zorngc duqv nyanc, goiv baatv goiv maanc nyaanh zinh, yaac se tipv sou tipv zorngc zaux naanc mbiaangx biuv yaac haamh juoqc yiem yietv zeiv tin bienh 72 wuonh zorngc jaiv zoih jaiv naanc zaux naanc mbiaangx biuv yaac haamh 72 tin bienh siex muonh yietv ndoqc, yaac se biuv yiem yietc zeiv yietc sic zaux siangx tien ndorngh li noic bienh jauv i bung hieh zienh orqc gueiv daav caangv wuonh sou wuonh zorngc i bungx zitc lorqc wuonh sou i bungx zitc lorqc yaac se wuonh zorngc goiv baatv goiv maanc nyaanh zinh. Siex lungh linh nzoih maa goiv baatv goiv maanc goiv sou goiv zorngc tipv biuv tipv siex tipv yiem nyaanh zinh lungh linh nzoih maa daanh duqv nyutc daaih guv jong yaac jaux zungv se tov haaix taaih yaangh nyutc daaih guv jong zipv laengz zinh zeiv sengx jaux zipv norqc lungh linh nzoih maa ov. Yaac se naaiv jiemh mienv ih daaih wuonh sou wuonh zorngc oix daaih sien bieqc zaux siangx tien ndengh siangx sic baac caangh hiav sic baac corc aqv. O, biouv wuonc biouv wuonc lic ndaauv baac gamh hoic fongx sienx duqv baac gamh hoic duqv sienx fongx. Biouv wuonc biouv wuonc lic ndaauv batv maanc caax haaix gorx youc paav maanc dorh haaix orm. Sueiv dorh mongx longx yaac se gorx dorh siaav yietv pitv siouv haav yietv waeqc kaux mongx ciangx sangx siv mbuqv tiqv ngorc ndaaiv nziv goiv ziqv gorx biouv wuonc lic noic ngorc tongx doz doz nyuonh. Dongh leiz yaac se qi ceng ziangx fin-saeng leiz fin-saeng guaih gorx fin-saeng mungh la'kengx la'kuqv. O, baaix ceng dongh ndienx gong nzoh sanc zorc ceng, ceng njiec ceng maa zaux ceng orn juoz ndaav ceng yuonh nzaangc nzaangc hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux sic zaux biouv zaux yienx zaux siex leiz siangx tien ndengh siangx tien ndengh song nzienx song maa. Meih aac, song doz kuv guon ndian. O, baaix ceng saa ndien gong nzoh sanc zorc baac, baac njiec baac maa zaux baac. O, baaix ceng baac ndiev gorngv gong nzoh sanc zorc haac, haac njiec haac maa zaux haac orn. Juoz ndaamv haav yuonh nzaang nzaang hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux sic zaux biouv zaux yienx zaux sieqv zaux doz siangx tien ndorngh siangx tien ndorngh. O, baaix ceng zongx ndien gong nzoh sanc zorc waangc, waangc njiec waangc maa zaux waangc orn. Juoz ndaamv waangc yuonh nzaang nzaang hiv m'sic ndaangc ndaangc zaux sic zaux biouv zaux yienx zaux sieqv zaux doz siangx tien ndorngh siangx tien loz ndorngh. Cuv biouv baav zengx biouv baav zengx m'sic zaux biouv siangx tien ndengc. Cuv biouv baav nyouc biouv baav nyouc m'sic zaux biouv siangx tien njoux. Cuv biouv baav yuonh biouv baav yuonh m'sic zaux biouv siangx tien muonc. Cuv biouv baav lorngh yaac se baav lorngh yaac se biouv baav lorngh m'sic zaux biouv siangx tien ndorngh. Cuv biouv baav sic m'sic sieqv ceix daaih guangc dongh kuv siou nzoih. Sieqv daaih horngh horngh zengx sic huv o, sieqv daaih nzic nzic zengx faanx maengc. Weic m'ndaaih nzic loz guon muonc, zaux sic zaux biouv zaux sieqv zaux yienx zaux doz loz ceix tien ndorngh noiv o, song sic song biouv song doz nyutc waangc muonc. O, yaac se mengh gorqv hiv faanx faanx fongc civ zaux se ndiangx sie nyanc. Dorngh ndaanx zienx baatv gaax nzienx lamh o, nzuonx zaux i huaanh doz ndienh nzienx. Saa ziex sic nziex setv guaix jiem o, njorqh njaaux nziex sic jauv lienx doz. Siang gaaix baav ziqc haaix gaaix nzic weic m'ndaaih nzic jiex liangx yuonh jiex liangx loz yuonh. O, nyic se mengh gorqv hiv youc youc zaux sic zaux biouv zaux sieqv zaux yienx zaux doz siangx. Mbaeqc saanx se mengh gorqv hiv lienx lienx wuonh sic wuonh zorngv siangx sic tien, wuonh sic wuonh zorngv sic tien hiv o, song sic yaac se zaux sic zaux biouv zaux sieqv zaux yienx mbaeqc zaux doz yaac se nyutc waangc nzienx. Ceng civ horc nyienc loic zaux biouv o, ceng daav horc nyienc loic zaux ziangx, horc nyienc zaux ziangx mingh nzengc nziv i mingh nziangx cuonx porv huv lienx lorqc. Caa nzienx ndau dueiv daav jiem caa jiem eix cepv, hlo ndaauh yaauc zorqv mongv jiem gouc, zorqv hiaangx tien ndorngh dueiv baac dauh orv yietv wuonh dueiv zorqv cuotv mbengx saang. Ngorc yaauc loz-guonx cien ndaaih nziv, nienv dorngh saah baatv ndaauh sic hiorx faanh zorqv sic muonc. Yaac se ndaauh daaih seng tien hongh saah maauh orv saah zorqv linh lorh mienh yuonc. Longc fong i saah jiem yiec sic setv guaix jiem, njorqh yaauc nziex sic jauv lienx doz. Hauv cueix saanx sengx sai ngau jiem buv gorqv, m'sic ndaangc ndaangc zaux biouv zaux sic zaux yienx zaux sieqv fangx huoqv leiz jiepv siux nzienh jiepv siux nzienh. Kouv cing youz maiv huaax. Mbaeqc laac laac liz liz laac lienc, hnyangx yienh yaac se diemv huoqv huoqv siux nzienh, hnyangx yienh yaac se diemv huoqv huoqv siux nzienh. Tien siang yaauc yuonx coux daaih sueiv, ziqc zongh yaauc huoqv huaax daaih nzienh, nzienh coux sueiv sueiv coux nzienh. Hingh sic gauh nor kuv faanx maengc, yaac se mbaeqc kuv muonc nzienh. Sic huoqv huaax nzienh huoqv hongx hongx, hnyangx yienh daaih jienv huoqv siux ndongx, hnyangx yienh daaih jienv ceng loih huoqv, yiem ganh baac daanh jienv loih congx. Laac laac liz liz laac lienc, hnyangx yienh yaac se daaih jienv huoqv siux nzienh, hnyangx yienh daaih jienv ceng loih huoqv, yiem ganh baac daanh jienv loih nzoih. Laac laac liz liz laac lienc, hnyangx yienh yaac se baac ziqc gengh nzienh daaih nzienh. Siang benx zoih benx naanc guaax zongh koiv cuotv dimv cuotv dorngh pinx jaiv zoih jaiv naanc. Yaac se douc huaax yaac se tipv biouv norqc biouv ngaanc nzienh, za'gengh se zaav naanc yangh biuv yienx hnamv zuoqc yietv zeiv. Cietv cietv nyeic yaac se timv dien yangh sieqv sieqv muonc yietc ndoqc goiv baav goiv maanc goiv ziqc ngaanc nzienh, yaac se yuonx muonc ih liouc fungx laac liz. Buv orn gaax ziqc wangc cien nienh aac, taaix siangx liz lorh huoqv siangx tien, hnyouv hnyouv ziqc jiem hiuv. Taaix siangx yaac se mbeix aac, ziqc jiem hiuv o, taaix waaic nyei ceng jongc, muc qiex muc siangx seng fuqv luqc huaav guangc mengh, yiemh ndaanx gorngv saam fangx, zanc ziqc zanc siangx seng fuqv luqc daaih saanx naaic tongx, yaac se nyutc wangc daaih tien buonc, yuonx jongc guv siangx daaih ndaauh caatv naaic zaux njiec fongx o, yaac se caatv sou haav ndaanh weic daaih saanx, caatv yaac se siouv sic weic daaih ziangx, zongx lengh saanx ceng luv yuonx bengx, yaac se mbeix luv yuonx bengx, m'sic ziouc gorx faanh hiaangx ceng, zorqv lengh mbaaix bengx haav ndaanh nzienh, siangx gaax nyunc maanc dorh gengh fongx o, saanx ndaanh weic haav yaauv lorngx maengx, ziangx daaih haav nzienh m'hnaangx haux, ziangx fenx naaiv ziangh gorx faaux sueih goiv lorngx saanx, hoic ndaanh zieqv biouv m'sic doz, sic faang yienx yiem haav ndaanh nzienh, yaac se nyiemc zorqv ndongc, yaac se fuqv ndongc zorqv zengx faatv, sic fuqv zorqv faah njoux liangx maanc, baac ei sic zieqv saanx zorqv luqc fuqv gueiv buonv yuonx daaih lorz naaic. Maiv fongc cen cuqv zaangc sic yaac lengc, zengc tien ndongc doqc zeic aqv, caanv nyei mienh maengc aqv, weic nzuonx zaux baac daaih lauh nzengc, weic ceng sengx aqv. Maiv weic ceng sengx aqv, baac daaih lauh nzengc. Orv, m'sic yaac se naaiv zongc guiex ziouv muonh fongc songc zongc nzienh nzienh saang, zongc maa maa hnaangx zongc nzienh bienx saaiv, zongc maa bienx njiec zongc guiex ziouv muonh yaac se yiem gen yaac se nyutc daaih guv jong. Norqc ziouv yaac se tiv ziouv yaac se ngaanc nzengc yaac bun yaac jauv zongc guiex ziouv muonh fongc songc norqc ziouv yaac gong lauh aqv. Jiex nyei ih daaih yaac se nyutc daaih guv jong siou laengz siou norqc yaac se naaiv yie yiemc yaac se goiv batv goiv maanc wuonh sou wuonh zorc tipv sou tipv zorng. Zaux naanc yaac se yaac biuv yie haamh juoqc yien yietv zeiv cietv zieqc nyeic tin bienh siex muonh yietv ndoqc nyutc daaih guv jong yaac jauv siou laengz yaac se sengx jauv siou norqc oix daaih nyutc songx sic tien muonh hlaax gong daaih yaac se saa nzorngh aqv. Nor qaa naaiv lauh deix mv zoux zoux mv nangc doix aqv. Nor nquaix nor qaa nor doqc, mv daaih mbiauz daaih mienh. Yaac se mbeix zaux naanc yaac biuv yietv haamh juoqc yien yietv zeiv cietv zieqc nyeic tin bienh siex muonh yietv ndoqc goiv batv goiv maaz zien zingh ngaanc nzienh tipv biouv tipv siex tipv yienh ngaanc nzienh ga'longx lienc nzoih maaz i cie i ndiouh yietc baac nyic saam faanv i cie i ndiouh luc saam faanv i cie i ndiouh saa saa luc faanv zien zingh baav maaz li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tien ndengc siangx tien ndengc songx nzienh songx maaz songx doz kuv guon ndienc songx aqv siex songx biouv songx yienh songx doz nyunc waangc ndengc nyunc waangc ndienc siangx ziepc qiex hoic fongc doqc buv ngorc haac gaaix gaax zinh ndaix nzih sic jiv daaih orn nengc waangc hengx loz hengx. Ho, zongc gaaix songx biouv songx siex songx yienh gong nzoz li wuonc aqv. Nyouc li wuonc nyouc zuqc sic yuonc songx buonv sic yuonc songx yuonc songx tuix zoih yaac se jaiv naanc. Cie i ndiouh yietc baac nyic saam faanv i cie i ndiouh luc saam faanv i cie i ndiouh saa saa luc faanv zien zingh baav maaz li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tien njouh siangx tien njouh songx nzienh songx maaz songx doz kuv guon ndienc songx sengx songx doz nyutc waangc aqv songx biouv songx yienh songx siex songx doz nyutc waangc njouh nyutc waangc ndienc siangx ziepc qiex hoic fongc doqc buv ngorc haac gaaix gaax zinh ndaix nzih sic jiv waangc cin ciouh waangc cin loz ciouh. Ho, siangx gaaix mbeix songx aqv biouv mbeix songx siex songx yienh gong nzoz li wuonc guonc li wuonc guonc zuqc sic yuonc songx buonv sic yuonc songx yuonc songx yaac se mbeix zaux naanc yaac biuv yietv haamh juoqc yien yietv zeiv mbeix goiv batv goiv maanc goiv zingh ngaanc nzienh tipv biouv tipv siex tipv yienh nyutc waangc aqv muonc nyutc aqv songx aqv biouv mbeix songx siex songx doz nyutc waangc muonc nyutc waangc ndienc siangx ziepc qiex hoic fongc doqc buv ngorc haac gaaix gaax zinh ndaix nzih sic jiv daaih tuonx yuonc waangc hiuonc oc hiuonc. Ho, sic gaaix mbeix songx sengx aqv songx biouv songx yienh songx siex songx yienh mbeix songx gong nzoz li wuonc korngc li wuonc korngc zuqc sic yuonc songx buonv sic yuonc songx yuonc songx zaux naanc yaac biuv yietv haamh juoqc yien yietv zeiv yaac se goiv cietv ziepc nyeic tin bienh baav maaz li li lienh lienh lueic lueic soqv soqv siangx tien aqv muonc siangx tien ndorngc siangx tien ndorngc songx nzienh songx maaz songx doz kuv guon ndienc aqv songx aqv biouv mbeix songx siex songx yienh songx doz nyutc waangc ndorngc nyutc waangc mbeix ndienc siangx mbeix siangx saa ziepc qiex hoic fongc doqc buv ngorc haac gaaix gaax zinh ndaix nzih sic jiv daaih orn korngc waangc sorngc loz sorngc. Orv, zuqc sic yaac se sienx siangx buonv sic yaac se sienx siangx sienx siangx yaac se naaiv mbeix zaux naanc yaac biuv yie haamh juoqc yien yietv zeiv cietv zieqc nyeic tin bienh siex muonh yietv ndoqc goiv batv goiv maanc goiv zingx zienh zingx ngaanc nzienh longx linh nzoih maaiz. Zuqc sic sienx siangx buonv sic sienx siangx ngauh gorqv yaac se cie siangx saam guonx yaac se cie siangx jiem doz yaac se cie siangx ih siam yaac se sienx siangx borx ji yaac se sienx siangx sienx siangx yaac se tien ndengh yaac se li noic aqv. Orv, jiem nyei jiem se ih daaih. Sic naamh zepv zoix wuonh toi ndaauh siangx jouh hiuonx weih ndaauh nzuonx minc weih en zoux ziouv dangc faatv buv jaa-fin. Yangh buv yaac jaux leiz aengx sic naamh buonv sin daaih zaqc sic naamh zuqc sic saaux hoic tin nqaeqv. Saaux hoic yaac se tin nzangc dongh zong maanc nzangc yunh morc sou hoic tin nqaeqv yaac se saaux hoic tin nqaeqv nyei nqaeqv aqv nqaeqv saeng nqaeqv suiv nqaeqv fungx gu aqv saaux gu aqv. Fungx gu ndaaih nzengc se saaux gu ndaaih fungx gu hiuv saaux gu hiuv fungx gu linh saaux gu linh fungx gu sun saaux gu sun fungx gu miuc saaux gu ziqc. Fungx gu ziex saaux gu hiuonx fungx gu cing linh saaux hoic diqc sin hoic saaux gu yinh zungv ngorc mv fungx taaih siangx laav jung ga'leiz ceng yaac se sic naamh oix daaih mingh nziangc mv se doqc. Yaac se naaiv mbaeqc gaax njoux mingh nziangc mv se gaax loqc mv se naaiv mbaeqc yaac se duqv sic tong hoic tin nzangc dongh zong. Maaih nzangc yaac se yunh mouc yaac se tongx hnoi ting nqaeqv, tongx hnoi deic nqaeqv, nyei nqaeqv, aqv nqaeqv, sen nqaeqv, sui nqaeqv, fungx guoqv aqv, tongx guoqv aqv, fungx guoqv ndaaih, tongx guoqv ndaaih, fungx guoqv hiuv, tongx guoqv hiuv, fungx guoqv lingh, tongx guoqv lingh, fungx guoqv sen, tongx guoqv suiv, fungx guoqv miuc, tongx guoqv ziqc, fungx guoqv ziux, tongx guoqv hiuv, fungx guoqv sic lingh, tongx hnoi deic sic hnoi saeng guoqv yinh. Zuqc ngorc mv fungx taaih siangx laaix juv ga'leiz ceng yaac se sic naamh mingh nziaauc gaax njoux mingh nziaauc gaax loz, sou gaax za'gengh jiex bieqc tien baac horc njoux. Zong jaaix gaax zaangc baac maaih haaix mv tong yaac se horh nquenc zeiv zeiv tong doqc yietv ndongh yaac se gaax ziv dangx faatv linh yaac se cai zong yaac se leiz sic ziev naamh nziv ziqc nyienc mv se daaih faatv hnamv mv se cai zong yaac se naaiv mbaeqv yaac se oix daaih ziouc sic ziev. Gunv njiec daaih naamh fiuv nyei jaa muonh yaac se daaih zaangc tong taux yaac se naaiv yaac se zaangc wuonc waac gorx zong wuonc waac lauh haac wuonc miuc ndengh siouv tengx gorqv lo gorqv zeiz mbuo gaengh zoux nzangv naaiv. Mbienv naaiv mbienv zaangc mbienv cuv li ndaauh zih laangh bien jai laangh haaux hungh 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 taux suiv saav li ndaauh nzorng wuonh deix coux ormx wuonh deix faang nzorng naanc ormx naanc nzorng nziex ormx nziex nzorng guaax ormx guaax nzorng mbeix ormx mbeix nzorng henv yaac se ormx henv nzorng douc yaac se ormx douc deix faang se naamh mv se gaax njoux yaac se naaiv mbaeqv yaac se cietv zoih betv naanc. Nyeic buonc tong doqc buo jaaix wuonh hungh biei jaaix wuonh zungx cietv zoih betv naanc daaih guaax hieh zingh orv guaax hieh liangc weih juangc tong doqc. Yaac se naaiv mbaeqv yaac se sic naamh gaax njoux gaax daav cien baeng gux sic mbuo gaax njoux gaax daav mangc bengh hnaangx fongc lorh daav baac ndongc i lorh daav baac heuc zuqc ngorc mv fongx taaih siangx laaix juv ga'leiz ceng mv lorz wienh zaangc wienh huei bieqc uv. Yaac se zuqc sic gaax njoux yaac se bun sic gaax loz sic naamh mv se oix daaih jiouc mbuo aqv jiouc hiuonx weih ndaauh nzuonx minc weih en zoux ziouv yaac se naaiv daaih faatv buv yaac se jaa-fin yaac se yaac buc yaac jaax yietv nzoih yietv nzengc. Leiz aengx sic naamh yaac se buonv sing yaac jaax zuiz heng sengx jaux gorx waac yienh jaax buv waac sic naamh cai baengh faatv ziangx. Ong mbuo yie mbuo mv gaax cai faatv daaih sic cai ngorc saam weic sic zeiv gong nzoh zuangx weic yiem yaangh sai diev zien zoih zien naanc zien heng zien douc yiem yaangh mv se sic mbuo. Yaac se naaiv cai faatv daaih yietv soqv hiv zien cai daaih yietv cai faatv daaih nyeic soqv hiv zien cai daaih nyeic daaih faam soqv hiv zien cai daaih faam ziqc binv. Cai baengh faatv ziangx yaac se bun njoux bun louc yietv buonc cai baengh faatv ziangx tong doqc yaac se zien caatv buo jaaix wuonh hungh biei jaaix wuonh zungx nyeic buonc tong doqc zien caatv. Yaac se naamh nyienh maaih zoih nyouh nyienh maaih naanc jaax-ziouv yaac se baac guaax hieh zingh orv guaax hieh liangc cietv zoih betv naanc sic naamh mv se cai baengh yaac se oix daaih yaac se tong doqc jaax-ziouv mienh dingh ndaauh saang loz cuv jiem nyaanh zoih baeqc linh lorh buoz mv gaamv dongh zorc mv gaamv yaac se tong doqc mv gaamv yaac se zien caatv. Daaih se dongh zorc tong doqc yaac se zien caatv buo jaaix wuonh hungh biei jaaix wuonh zungx baac guaax hieh zingh orv guaax hieh liangc cietv zoih betv naanc cai faatv daaih yietv soqv hiv zien caatv daaih yietv cai faatv daaih nyeic soqv hiv zien caatv daaih nyeic cai faatv daaih faam soqv hiv hieh zingh orv guaax yaac se hieh liangc cai faatv daaih yietv soqv hiv zien caatv daaih yietv cai faatv daaih nyeic soqv hiv zien caatv daaih nyeic daaih faam ziqc binv soqv soqv siangx njoux soqv soqv siangx luqc loz daaih buangh gaax i zaangc louc mueiz buangh ziqc i cui buangh ziouv i taaih buonc i hei yaac buc yaac jaax cai baengh yaac hei. Yangh jaax sic naamh cai baengh yaac hei sengx jaax faatv ziangx yaac haah yiem buo yiem jaax forv dingc njoux ndaauh forv dingc njoux mueiz yietv buonc cai faatv nyeic buonc zien caatv mv gaamv ox laaix zorc dorngx sai naamh maaih dauh. Yaac se sic naamh zeiv zoix njoux ndaauh sic mbuo zeiv zoix wuov en zoux ziouv zeiv zoix njoux zong sic naamh siouv zuov yiem gen zien duqv weih ndaauh nzuonx minc maaih daaih yangh jaax zunh mbuo sai naamh jiouc nyei jiouc sic yaac se i sic naamh buonc sin daaih zaangc zeiv zoix wuonh toi ndaauh siangx dorngh mengh nyungc daav guv jong zongc guoqv san ceng ziouv muonh yaac se yietv buonc jaiv zoih jaiv naanc nyeic buonc jaiv guaan yaac se jaiv setv siangx sic baac cai hnyangx sic yaac se baac corc aqv. Taaix jiex gorx faanv guv haaux hangx jiex siangx doqc tien nyienh maanc saauv ceng ndoh ndanc nueiv ziouv ndoh ciangx. Haaix maac saan tien gaaix gorx sic loix jiem maanc nienh daanv ndoih hoic buv ndienh jiem haaix yunv liouh nzuonx. Nyienx saav ziv baac guaax nyienx saav ziv waaic loz ndanc nueiv ziouv ndoh ciangx hiv saav gorx ndaangc loz saauv. Yangh hic guoqv yie tien zengx faatv gauh zaanh haav tongx siangx gorx ziv mingh saapv jiex nueiv tien saan zengx faatv daav miev yongc weic ziouv haav ndanc zongx jiem buv siangx ceng yuonh huaax. Huaax nguaaic nguaaic ziouv jiex gorx sic tien juv haav yungz hoc sic naamh laanh muonz ndaauv siangx mbomc doic jiex waaic. Yaac se yungz hoc sic naamh zongc guoqv saan ceng ziouv muonh yaac se yietv faanx cietv zoih betv naanc fuqv siangx duqv faaux gorx li nuaiv. Nyic saapv sic gorx dongh nzienh faah 24 weic guaan se gorx fuqv siangx 24 weic naaic zongc buoz ziux buonc saan ndaauv siangx. Yietv buonc jaiv guaan jaiv setv yietv buonc jaiv zoih jaiv naanc zongc guoqv saan ceng huoc muonh yaac se yungz hoc hiv saauv ndaangc loz zaah orv nyaah hic guoqv yie tien guoqv yie yaac se faatv ceng yuonh huaax huaax nguaaic nguaaic ziouv jienv sic tien lengc sic lengc buv duqv daav gorngv loic laangc duqv daav duqv daaih tien cuonx soqv gorngv soqv gorngv gorngv wuonh toi juv haav yungz hoc sic naamh laanh muonz ndaauv siangx. Naamh dorngh meiv nyunv daaih guv jong zongc guoqv saan ceng ziouv muonh yaac se meiv soqv gorngv wuonh toi juv haav yungz hoc sic naamh faanx dangv gaav ziv leiz sic ziev cietv zoih betv naanc. Fuqv siangx duqv faanx li nueiv duqv yiem li ndaauv yaac se 24 weic guaan se gorngv fuqv siangx 24 weic saan ndaauv siangx. Huv huv hiv dongh zorqv zengv oc mengh huoc jiex jaax sic laauc laauc. Maiv fongc cin cuv sic jiem buonv sic zengc nqaauv sienv sic duqv huv sic zengc nqaauv laav hangh nzuonx sic siangx. Weic lorz yienh gauh baav ziqc nyic qiex tinv jaiv zoih jaiv naanv jaiv guanc jaiv setv zaux fingx ziux wuonh tim laangh nzipv maiv mbeux laangh douc henc. Yaac se mv sic zic nyanc dorngh meiv nyunv daaih guv jong setv zoih wuonh toi ndaauv siangx zongc guoqv saan ceng ziouv muonh fong soqv yienh yangh sic mbuo. Soqv gorngv yaac se wuonh toi juv haav laanh muonz ndaauv siangx yungz hoc sic naamh yietc ndongc gaav zic. Leiz sic ziev cietv zoih betv naanc fuqv siangx duqv faanx li nueiv duqv yiem li ndaauv 24 weic guaan setv fuqv siangx cing njiec maanc mbomc doic jiex waaic. 24 weic naaic zong buoz ziux buonc saan ndaauv siangx. Mingh nziangh jouc yuonh daav faanx maengx. Yangh suonc siau ziqv cien cien maanc o setv liuz ndaauh saangc muc maanc cien. Baeqc daaih saangc siouc ziqv gueic kongx ciqv baav jienv baengc waac tuov liz saanc. Mbaamh nyienx yorc qongh youc paav suv o siv liangh yietv maengx dorngx cin jiem. Maengx zongh bienx siqv cien jiem buv o daav lorz wiangh cuotv gorx horc ciqv ziemx. M'sic njoux daav yietv nyienx huv o ciangv njiec ziouc ziouc daaih yietv guangc mengh. Yorc sic yaac se njoux daav yietv nyienx huv o ciangv njiec coc daaih mbeix yietv ndongh nzengc. Mbaeqc nyangc kaux nyunc wangc guv daaih se gorngv ndaaih yietv doix nyienx saanc sengx dongh ziqv zoix yangh ganh duqv sic nyanc. Mbaeqc jiem nyietv mbeix tien sic lorz gaih nqaang o yaac se gaih aqv cie gaih taaih baengc naav tuov liz saanc. Ndaaih nyeic gaih maanc saanc sengx liangh ziqv zoix yangh ganh nyunc fuqv hiaangx. Jiem nyietv ziangv nzienh lorz gaih nqaang o baeqc nyienx zoix naav tuov liz saanc. Ndaaih samx yaac se mbeix gaih liz mbaamh ganh baeqc kaux se jiv zoix wangc cin ciouv. Jiem nyietv dorngx tien lorz gaih nqaang mbeix lorz gaih nqaang o yaac se mbeix gaih nqaang. Gaih tuonx baengc naanv hiv yaauc yaauc ciev caangv doix nyienx yaauc canv sic doix nyienx caax sic. Yaac se gorngv ziqv zoix guangc ziouc ziangh lorz hiuonx o hungh mbuo lauh loic yietv nyunc guangc. Yaac se gorngv yorc yaauc saamv fangx wuonh sic ceng taaix saanh muonc haav gong siang liangx. Mbaeqc wuonh zorc mbaamh nyienx saanh yaauc baeqc suqv loic yaac se gorngv tix nanv tix guv qangx. Mbaeqc ceng daaih doix nyienx lorz gaih naanv yaac se tix daaih baengc naanv tuotv liz saanc. Yaac se dongh fangx doix nyienx dongh luv doz o naamh fangx doix nyienx naamh nuv loic. Sic fangx doix nyienx sic luv doz o baav fangx doix nyienx baav luv loic. Zongh yangh doix nyienx zongh luv doz o mv fangx doix nyienx mv luv loic. Lengh bueix lorz div buv taaih mbaengx. Mbaeqc jiex ceng daaih yaac se doix nyienx. Wuonh siouv sic ceng zorc ni suqv gorngv mbaamh ganh tix baengc gengh. Dongh fangx doix nyienx saanh sengx jiem ziqv zoix yangh zaux daaih hoic siem. Naamh fangx doix nyienx saanh sengx horc huaanh gueic yienh fuqv jienv hienh lorz maiv doix nyienx saanh sengx horc korngh yaac se gorngv wangc cuonh yietv luv ni ndaamv dorngh. Daaih fangx doix nyienx saanh sengx waangc saah saav saanh tien jienv nyunc waangc. Zongh yangh doix nyienx saanh sengx buv o huaanh gueic yienh fuqv tix zaaix yangh. Doix nyienx njuonx lorz o ndaauh aqv, sauh aqv ndaauh siangx sauh gueic liangx bienh guangc. Mienh sic yaac se jiem mbuonx nzorng baeqc mbuonx o haux sic ziqv ndaauh huaax zengh hoic. Mbaeqc mienh meih doix zorc corc saangx nyutc yienh sic caanx sengx faanv haux guangc. Saauv zongh saauv aqv sic ndorngh zongh saanh nzipv duqv o juv aqv ndaapv longc dueiv zongh siouv longc nziec saanh zorc lorh junc saanh baatv fuqv uv yietv sorngh junc daaih jauv ganh maaz. Yaac se mbeix mienh sueiv mienh hangh loih saanh baac hienx luv siangx mbeix hangh loih baav zongh naaic. Mbaeqc zauh aqv zauh aqv manv sengx kueic yaac hangh gaaix siangx jienv. Mbaeqc tix ndaamv dorngx doix nyienx lorngh o doix nyienx lorngh. Ngorc jiem ceng ni tix ndaamv dorngx ga'zeix porv naanc jouc nyetv jaax o manv nziqc kaux ni doix nyienx dorngx. Mbaeqc m'sic jiem nyetv lorz siang ceng o lengh bueix lorz div buv taaix mbengx. Cangv zoih baav naanc duqv div liouh o yietv jaax dorngh sic yaac se mbaeqc buv taaix mbengx. Yaac se ga'zeix jiem nyetv mbaeqc sieqv nzienx ziqc o dorngx nienh cangv gaax cuonv nyinc youz. Ndaauh siang yaac se ndaauh ngaanc zorc lauh youz korv sanx maauh nyienh teix doix gorngv dongh mienh ziqc nyutc youz se hiv baac ndienx. Ziqc nyutc youz loih gaaix ninh nqaangv o sieqv meix siang iux hiv gangx ndienx. Nyutc naaic youz loih gaaix ninh nqaangv o hiongh ndaaix siang iux hiv baac ndienx. Mbaeqc luoqc nyutc youz loih gaaix ninh nqaangv o manc aqv luv ziqc gaax horn cin ciouc. Ciev nyutc youz loih gaaix ninh nqaangv o ciev nyutc lienh lienh gong zuqc sienx. Baav nyutc youz loih gaaix ninh nqaangv o ciev zoih baav nanv tuov liz saanx. Jaav nyutc youz loih gaaix ninh nqaangv o jaav nyutc zoih nanv tuov liz saanx. Saanx nyutc youz loih dorngh tien gaaix sin tongx. Ziepc nyutc sin tongx tuov liz saanx. 11 nyutc yaac se dorngh tien gaaix luv haaix hiongh sengx yaac se amv hiv caatv muonh luv siangx zorqv buonv nzienx. Ga'zic sieqv nzienh ninh songx hiv ziv nyienh waanc sueiv mbeiv tuonv aqv zaaih yaangh. Songx caax muonv nzienh zaaih bienx hiv luv siangx yaauc yaauc doz guangc zaux. Lengc siangx nyutc wangc lorz songx zoih gaaix ngaah yaac se nqaangv nanv baav siang-nzenc. Mbaeqc hiv yaauc yaauc orv hiv yaauc yaauc jiex jiepv doz guangc zaux. Jiepv nyienh m'sic dorngh tien gaaix o nziex morc orqc guaix duonv zongh youz. Yietv gaaix winh jaax ziouc zuqv jienv o nziex morc orqc guaix zaux faanv faanv. Jiepv nyienh m'sic dorngh tien gaaix aeqv, ga'zic baengc naav tuov liz saanx. Jaax ziqv yuonx gaaix buc yuonx gaaix yuonx heuc yuonx gaaix yangh buc yangh jaux dorngh mengh nyutc daaix guv jong jaiv ndutv daaih yietv jaiv. Nyeic gaaix cie nienh winh jaax guaax aeqv, ziouc zuqv gaax sienx yaac se hiv taax fangx jaiv ga'ngaaic njiec. Mbeix jiem nyienv m'sic dorngh tien gaaih aeqv, maanc mbeix tuonv naaiv juov lamh lorngh sengx. Mbeix jiem nyienv yaac se m'sic dorngh tien gaaih o, ciev nienh maanc sueiv baav loih ziemx. Jaax ziqv yuonx gaaih buv yuonx gaaih yuonx heuc yuonx gaaih jiem nyienv m'saaix dorngh mengh nyutc daaix guv jong jaiv ndutv daaih faam jaiv jaiv ndutv naaiv leiz sic zieqv buonv sin daaih zaangc maaih zoih jaiv ndutv maaih naanc jaiv heuc yangh jaux caeqv siuv bun heuc caeqv siuv bun leiz aqv. Mbeix sic gaaih ciev nienh yaac se zoih baengv zeiz yietv jiem mouc nanv guaix aeqv, orv guaix yaac se hiv taax fangx. Jiem nyienv m'sic dorngh tien gaaih aeqv, maanc fuix yaac se baac daaih longx mbaamz nyanc. Jaax ziqv yuonx gaaih buv yuonx gaaih yuonx heuc yuonx gaaih yuonx ndih yangh buv yangh jaax jaiv ndutv daaih luoqc jaiv. Caa gaaih yaac se dorngh mengh nyutc daaix guv jong jaiv ndutv daaih juov. Nienv zongh baengc nanv guaix aeqv, nienv zongh hangx nanv tuov li saanx yaac aqv. Mbeix saapv saamv gaaih jouc zoih lorz se gaaih nyunc wangc songc hiv div yuh hiv orn saanh. Div yuh yaac se orn ziv niv daav siang-liangx yaac yaauc div yuh sorc yangh niv yaac se ciev nienh maanc maanc sueiv mbeix baav faanh saanx. Jaax ziqv yuonx gaaih buv yuonx gaaih yuonx heuc yuonx gaaih yuonx lih jiem nyienv m'saaix zepv zoix wuonh toi ndaauh siangx dorngh mengh nyutc daaix guv jong. Yaac se naaiv mbeix yaac se jiem nyienv jiem se ih daaih yaac se naaiv leiz sic zieqv. Yaac se naaiv dangc se faaux linh cai zong yaac se leiz sic zieqv yaac se maaih zoih jaiv ndutv maaih naanc jaiv heuc daaih naamh fiuv nyouv. Ninh mbuo yaac se naamh zaangv naamh mbuangz yaac se hungh kuaang nyouz siqv jaiv zoih jaiv naanc weih juangc jaiv zoih jaiv naanc yaac se yangh buv yangh jaux naaiv jiem nyienv 14 jaiv geu baav naaiv ninh leiz sic zieqv liouh linh faanh teix fou nyienh la'se dangc faaux linh yaac se jaiv naaiv 14 jaiv aqv. Muoz tem ceng weiv jaiv nor mengh nyutc daaix guv jong yaac se naaiv jaiv ndutv naaiv jaiv. Mbeix ziex maac cietv gaaih mbeix muoz ndaauh mbeix. Mbeix saapv jaux gaaih tien guonc yaac se mouc nanv guaix aeqv, wuonh zoih yaac se gaaih aqv, tuotv mbeix songx tien ndaanx. 21 jaiv maaih zoih jaiv ndutv maaih naanc jaiv heuc aqv. Nyic mengh nyutc daaix guv jong yaac se dorngh tien dorngh diqc yaac se jaiv ndutv naaiv daaih naamh fiuv nyouz jaa muonh daauh zaangc naamh huaan niv hinc mv dengv mengh aqv. Yaac se naaiv yaac se jaiv zoih yaac hiv jaiv naanc yaac hangx maaih zoih se jaiv ndutv maaih naanc jaiv heuc yangh buv yangh jaux dorngh mengh nyutc daaix guv jong jaiv ndutv cietv zoih sengx jangx tuv ndutv betv naaic yiem buv yiem jaux jitv guiex hoz hnoi yaac se ninh dauh zingh jitv ninh mueiz feix gueix baengh orn naaiv jaiv liuz haiv liuz nyic maanc mbietc mauv nyienh teix doic ndaam zoih ndaam naanc. Teix saeng yaac se teix fei ov dorh mingh yaac se domh ziou jai horngc ndaam dorh mingh yaac se naaiv nyutc daaix orn nzienh aqv. Cietv zoih betv naanc m'se yietv nzoih yietv nzengc geu norqc duqv nzunv yaac se yietv ndiouh mienh mienh maaih buoqc siqv singx maaih mengh uix kueix pangh haiv liuz nyic maanc mbietc. Qaqv gong yaac se qaqv saanv yaac se nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norqc nyutc daaix guv jong zipv laengz yaac se guv zeiv nyanc zingh yaac se jaiv uix mietc uix torngx uix yaac se ndaam zoih ndaam naanc teix saeng teix fei yaac se zaux zoih zaux naanc zaux fingx ziux wuonh nyanc zingh duqv nzunv yaac se yietv ndiouh daamh duqv nyutc daaix guv jong yangh jaux zipv laengz yaac se sengx jaux zipv norqc zinh zeiv nyanc zinh siv muqc gong seng sic baac nzaanx oix daaih yuonh sorc yaac se zaux zoih zaux naanc aqv. O, yaac se mengh gorx hiv yaac o youh zaux zoih zaux naanc siangx tien njoux. Zaux zoih zaux naanc yaac se tien njoux hiv o baeqv nyienh tuotv naanc wangv cin loz ciaux. O, nyei se mengh gorx hiv yuonx yuonx. O, saanv se mengh gorx hiv oix oix zaux zoih zaux naanc siangx tien ndoih zaux zoih zaux naanc sic tien hiv i cien nienh maanc doix yunv muc zoih. Mengh gorx hiv lienz lienc zaux zoih zaux naanc siangx sic tien yuonx naaiv songx baac huv hiuang singx hiv o baeqv nyienh haengh wangv wuov mbev maanc cien loz nienh. Wuov bun ga'naaiv zuqc meih taux nqaai jiex daaih mbav siou morqv diuv baeqc. Mbaeqc luqc se mengh gorx hiv hoic hoic mbaeqc zaux zoih zaux naanc siangx tien nzoih. M'sic yaac se suonx zaux zoih naanc hiv o baeqv nyienh yaac se tutv naanc mbaeqc yunv muc loz zoih. Caa se mengh gorx hiv horngc hiv saanv songx sic songx hiv lienh lienh cengx baac siouv sic loih zaux naanc o buv orn baengx naanc mbaeqc mbaeqc wangv cien loz nienh daav orn loz korngx wangv sorng loz sorng. Daaih maaih da'limh orqc. Yiem naaiv maaih youh loh. Suv baeqc zeiv hoh hongh yaac nyienh civ njiec loz daaih baav kiev siangx seix nyutc daaih guv joux yienh gen baav zorc daaih cunv huaav guei yiem fouv dauh huaav. Corc i corc yienh gen zeiz bun zeiz zorqv huaav duqv yietv biongc i biongc yienh gen yaac se zeiz bun zeiz longc huaav zinh daaih zaqc jienv baav zinh hlang. I bungx zinh nzaanx jienv baav zinh cunx, i bungx zinh lunc zinh huaav zeiv zeiv huaav zinh buoqc mbaaih siou laengz buoqc mbaaih siou norqc zinh zeiv mv zeiz horh yaac nyaah zinh faam daaih yietv ndongh jaax ziouv. Yaac se naaiv daaih faaux linh, yaac se cai zong leiz sic zieqv buonv sin daaih zaangc faam ninh feix fuix morh morh linh linc benx zoih benx naanc buv jitv buv jiex buv hiong buv orqv benx ziangh ndaauh tongx. Benx ziangh yaac se ngaanc tongx, benx ziangh yienv huaa yienv ormx yienv meih, yaac se yienv dauh benx ziangh saeng-qiex, yaac se mouc meih ziex zoih. Benx ziangh yaac se mouc meih, yaac se zinh naanc yienv ndongc jaax ziouv, yaac se guaav zongc koiv cuotv dimv cuotv nzauh heix zoiv fim. Kaux tin mouc louc kaux deic mouc muonh, yaac se yietc ndongc tov longc jaax ziouv dorng tin, yaac se fiuv jouh dorng deic, yaac se zorqv fuqv dorng tin jaiv zoih jaiv naanc. Zaux fingx yaac se ziux wuonh jaiv guaan jaiv setv jaiv hen jaiv douc jiem nyienv, yaac se zaux naanc duqv nzunv yietv liouh, yaac se naaiv nyutc daaih guv jong mbungh mbaaih siou laengh buoqc mbaaih siou norqc siou laengh, yaac se naaiv